Bubi, dođi. Ovo piše mudro. Uzbudio se malo. Skoči ovdje, skoči. Skoči, ajde. Odi ko mačka, pogledaj. A jesi hrabar pas? Di si, Bubo? Aha, vidi ovdje što ti radimo. Jel Dragan Bubija? Di si, odi? I tebe malo. Uvijek ispod kreveta. Umorio se. Crkli su. Sad će leći. Sad gleda. Slatki, preslatki. Ne znaš ko je slađi? Pravi muško. On tako je sve u redu. Ono, pravi muško, moj pas nema što, hrabar je, gleda ga ko vuk. Zna sam... A Bubi dođe, ono okrene glavu, ono, jel sad mogu ja? Jesi vidjela kako okrene? Da, ono, zna samo tebi odgriz tuho, ništa drugo. Dođi, Bubi, aj prekinču s njim.